sila Toron par. Anong paninda natin dyan? Classic cup. Nagbila na. Gikan sa? From the roots of culture. Yes. Sakar. Lazy Apparel. RK Inks. The collaboration. Sama na, pili na. Sama na eh. Yaman. Lazy Apparel. Okay ra, apel na mas video. Para ka nang makita sa kuhan mo. Suporta mo. Lamat ha. Dahil sukli, biso. Lamat. Thank you. Bra. Thank you. Lamat. Lazy Apparel. Lamat ha. Thank you. Bye-bye. Ken, ipakita sa Ken. Ipakita sa kana. Kana. Pakita yung kamot. Pwede ko? Aloy. Ayan kayo. Thank you, Kian. Thank you, Kian. Bye-bye. Ano ang sitwasyon natin ngayon mga ka-idol? Maraming mueble eh. Baldur mo si Bossing. Shout out sa'yo, Francis Senko. Pahigop naman dyan. What is your name? G-Born. Balik. Jujut so kaisin. Pak. Good. Gangan, balik. Ayo, balik. Oy. Balik. Pak. Bang. Dapat doon. Unsam ni sila. Sama na. Balik Pilipinas. Kaya G-boy. What's your name, oy? What's your name? Million name. Salamat go. Thank you. Yay, ngayon kayo. Lamat go. Yeah man, lamat bro. Thank you. Support lokal. Yeah man. Vlogger eh. Okay, papiliyon ko kanay. Kanino? Ano sa kanya? Just Sakar kayo. Pinalutaw lang mo. lutang una. Kanigaw. Palitan ni kagaw kay. May tao mo ron. Lamat go. Paldo ni Grahor. Ay, lamat go. Sport lokal ba? Pwede mo palit. Panglabay ko ni. Sama nay. Salamat. Selamat Master. Selamat.